जों kamaranga o hathai ni bumu oro chini bisingo koroksa hano hamjaknai dokona hamjaknai dokona bagai samung tong bo miyawo mini langma chawai thangka mini bumu kha Tarun Kanti Debbarma okhani bumu Ganga Doyal Debbarma oro khursatai klayo Tarun Kanti Debbarma Gatino dokona hamjago obosong jotono sibo kitibo kaham klayai oro 46 Surma SC constituency oro jetabu by election by election bagai bo samung tang tang mani mia jorati tabo oro mia oro asuk samung tang tang mani bisingo bo asomsa bini langma chawai thangka जों हिनेमा नाबो स्ट्रुप फानं खाना बे फानं खाना बिया बसं जाय तिनि ताइ करिखा ताइ बर कक तंगो आसुक दिन ब त्रिपुरा गभर्नमेंट नि सेबुक तंगमानि 10323 ओ 10323 निगो ब खरकसा तंगमानि ओंके बिनि जे साख्रि तंगमानि तिनि Apurun isimino jepuru goka chakri rok bukrika haifano bo dokona hamjagai dokani bagai samung tang tang belai kha khamo tamhnaiba amotui khlaiai o 10323 ni borok ni bising khoroksa khlai ohano ya karai tango amotui khlai prai 135 obos 135 rok thangka angkai poilao borok je sorkar tongmani o sorkar bai borok ni service ni yakari jakha abuni yagulo BJP government haika haimani sakang chongmari kru borok kok rijak tongmani borok ni o chakri no teuisa bibejana klaijak pinai nei Pia seng ini menunggu. Tabu BJP IPFT government, finally naik tongka, bisiba kanan naik tongka, haifano borok ni kobrok no, borok IPFT BJP government tahu go, one sukliya. Thuimani to jotono thuinai, haifano borok no je kok rimani, borok ni bagai je one sukmani. Waisa kok rikangkai kok narugnan nango jeta kok narug jakliya abono belai khle khakamo nya hangkai asuk borok tini 134 135 yakai thangka tamungoi borni bakha baijak kha psychologically down kha ang koina namsungo tai je taubu tongnai rokno noro khabaya woi positive ngoi o thang kusungo taibo struggle kleinen bagoi se no positive mind na di haya ngakai psychologically down ma besimino omo simi jungjal chini jotoni thang kusungo no phayu joto jungjal no jong koplai mangu ang koinai sorkarni khanibo moni kogno wansukne ni bagoi tai je 10323 ni je tongnai rok no bolno bang koinan musungo norok bokha krak khlaioi bahaike boskango agogoi thangman abono norok wansukdi agogoi thangnani se kokoro jungjal to chakri manya purbo tongmani chakri man purbo tongo chakri yakari jakphano aboni yagulo tongo jungjal kaisane onlo kaisa phayo jini bokha krak kai जों जदि वानसुकनानि वानसुकै samung tangkai बसखांग सुंगा बुखांगमान अबनो आनि वानसुकमा कबकमा सरकार नि खानि ताइ बरनि खानि